101 is used to I think it's a blueprint, or let me get the meaning. 101. Yeah, it's an introductory or a basic level knowledge Introductory or basic level of knowledge. So that's what today is. Yeah, we're gonna have a 101 session. Imakukhanya yaqalwa ngo-2007. Yabo initially iqalwa ngenyanga ke kaMarch. Iqalwa zi-brothers ezimbini ekuthiwa nguSiphosetho Rhunqu kwakunye noThando Mpengesi. Bahlala pha eSide B ko-S. Uthando Mpengesi kodwa ngoku ukwi-City of Cape Town, uyi-ward councillor ka-ward 90 apho nam ndihlala khona. Ngenxa yoba kwi-ankile zam eziyi-2 yabo edladleni zaziphuma izithuba, yabo ziphatha igoni, yabo skima nabantu abathile, yabo kusenzeka oku noku, mane ngena amatyala edladleni, yabo kuzomangalwa. So uyayidibanisa yonke laa nto and ke ngoku u-aware usengumntana elo xesha. Yeah. So nawe ke ngoku xa uhleli namajita ke ngoku apho nihleli khona ubalisa ngeziwe ezenzekayo edladleni. And ezawe ke ngoku siyazi-entertain yabo, zimnandi. Phinde ngosimane sibona oodabani, yabona abaqhuba into ezithile, kwenzeka oku noku, siyakhulela kula way. So ngelaa xesha ndikhulayo ke ngoku bekukho into ezifana ne-20 men, kukho into ezifana ne-D12. Kwahambeka ke ngoku kwakho izinyoka, kwakho ke ngoku nezinye different gangs ezininzi, amanavara, amabhititi, amapoyoyo, yabo amacelikishi, ninzi man, ama-olafisto, you see, amadalaroto. Thina ke ngoku sasiyi-Russia, then iRussia ke ngoku i-under ke ngoku amavura. Kukho ke ngoku namavato kwi-era yethu. Konyisho benibawela uyenza qha it's going to be a tough one. Okay. Inga tough. Is it Qha ndiyacinga uba noma ningayenza njani to protect the identity. Yabo. Yabo. Isho kuthiwa ngu please don't cancel me. Please don't cancel me. Yeah. Is it relationship related? It's like a speak easy. Speak easy. Okay. Speak easy. It's not illegal. It's illegal in some places, yabo. But indawo like efihlakeleyo. It's like it's a bottle store efihlakeleyo, like a bar efihlakeleyo. Mhlawumbe xa ungena hayi man i-barber shop, but xa ugqithe back yabo, yeah, speak easy yabo. So sometimes uyathanda uholdwa iway yabo. I-poker games into ezinjeya like as exclusive because andawo zinjeya. So like i-set up enjeya, but we have audience and someone who's gonna do like something like a TED talk. Okay. But now thetha conversation abantu abengakho ready uba nayo. Okay, ndiyakuva. Something ezafika ithi xa ifika enhlizweni qoma hey ngokufuneka ubeke emotions ngapha ecaleni uzama uba factual because ezinye zawuba that sensitive ba hey nga triggered umuntu. Yeah, bola we. It's a very tough show to have. I don't think people are ready for that kind of show. And it doable. Yeah. I didn't know kutsho into ba just let the universe give the provision to you. Yeah. Uzaba allocateelwa abantu abarayithi abazawukwazi into yokuba babe yi-embodiment yale vision. Yeah. Yabo loo nto leyo. Yeah, na. Because vision yona ndiyayithanda because of i-therapeutic too much deep. Ngendlela ezi-vast. Yabo kwizinto esigowa through zona kwi-civil society, democratically, personally, racially, emotionally, financially, socially and otherwise. Yeah. No, I always feel like people are not ready to have certain conversations and they are ready to
to identify you ba kuseliphi icala. Okay. Yeah, it's all about that, ukweliphi icala. Categorization. Yeah, understand? Sure. Instead of ba amamele le nto ithethayo, and then if ever unayo enye effect or kanye enye reasoning, ayibeke etafileni so that nam at the end of the day, reflection of how I see that thing can change in the future. Sure. Yabo, rather than umuntu athi hayi uyintontoni wena, that's why ubona olhlobo, yabo, and then iphele lapho. It's always going to be lingering. Ifana nento kwenzela umzekelo, we're gonna change this conversation. but ifana nento yoba a clean example, teenage pregnancy. Teenage pregnancy ayifiki bra. Sure. It's been around for decades and decades. Sure. Even possibly a century. Sure. Yabo. But I know got more than 60 decades it's been there. Sure. Yabo. And ibikhona nje, ibikhona of 16, 17, 18. Sure. Still in high school. Zongeza way. But now the thing is, the parents never spoke about it. Okay. They never spoke about it. So if you don't speak about it, then it's a brand new thing xa ifika kumntana. Sure. Kwenye generation. Sure. Because it was never a vocal thing. Ayaziwa on surface level. Sure. Yabo. Sure. But if you go and trace, go and ask people around nangapi. First born yako nangapi. Mama kobe nangapi. Ujongi age, ujongi years. You'd find a lot. But zanga kuthethwe ya qhotyosho. Yabo. So there's other things that we might be able to solve now, but says qhobosha, then at the later stage it's gonna be difficult. What you resist will always persist. It is what it is. Yeah, otherwise it's challenging. I'm doing great, my man. Yeah. I'm stronger than pain. Yeah. I'm happy, honored to be here, to be alive, to have this new chapter, Yeah. I feel renewed. Yeah. Today, yes. Yeah. Every part of me is renewed in mind, in spirit, in motion. Yeah. Yeah, I'm here. I'm energized. Yeah, King. That's what I always want to hear from someone, because you ungahlala nomntwana ngokomqondo I'm well away. Gone. Yeah, bro. gone. Yes, I'm here. Yeah, King. Yeah, it's been a long time, man. It's been a long time. Like last time on our platform we covered even the Arco. That was in 2021. The book launch. Yeah, on the album launch at the same time, right? Yeah. Vivan. I remember you. To tell you the honest truth, you almost didn't shoot your thing, bruh. Okay, get it the way you wanted. No, we almost didn't shoot it at all. We almost didn't even come. Serious? Yeah, the reason being, around that time, ndangekabi nayo le camera. Okay. Kwakho enye sebenza ngama-battery yabo, like EAA batteries, and something happened, man, around that time, and we didn't have a camera to shoot. Sure. So la camera sasishute ngayo but sasibolekiwe kwenye Grootman to ngiqhwesha yalapha eLusaka. He borrowed us his whole gear, and I was very skeptical because I'm like, yo ndiye khayilicha the equipment yomuntu, and the equipment is like, Sure. andifuna uyibiza prices zayo, but sure. hey, it's a khaka. Anything happens. Yeah, bola way. I was like, yo. But the guy was like willing to cause saskenando shoot literally yabo. But we managed, and I'm then ngekaqhela uyisebenzisa la camera, but we shot, man. Then man ndiyazibukela ke mina i-content zethu zakudala yabo. And I was like, damn. Kancinci basingayishoot. How was that for you, bro? Like the whole thing. Practically on the day, the event, the occasion,
I can never speak less about the event. You know, everything was phenomenal. You know, organized. You know, and I also loved the fact that we were all there. You know, pushing our initiatives, but also there was this collective initiative that connected us all. So I watched the video on YouTube, on the link, and the coverage was beautiful, bro, and it covered the aspects that needed to be heard and seen. Yabona lonto leyo. So mna kanti uzokwazi ukuyicriticize yabo ngokwalenjela mhlambi ke wena uzoyibona ngayo umuntu, but ke kum it was positive and it was a stepping stone. So yes, 2021 was a great year. Because la event also, it was also a celebration ka Sipho to Jonas because of the birth month yam, and also a belated birthday, because the birthday yam is on the 20th of August. So 21st of August that day. So yes, that was a special moment. You see, the launching the launcher album, also the launcher brand, also kuko television ezo singatha umsitho ololo hlobo. Kunqabile into ba kubekho iTV, yabo, anduzuthi ningabantu nje ni group. I mean iKasime MTV, it's a TV station. Yabo, iTV siyaba capable of ndoni. Inezi zinto izenzayo. So we show yam, yabo, ku event yethu. Yabo, imagine ngoku stakeholders ezilolo hlobo. So that was another transition for ibrand yam. Yabo, ndingayibiza mhlawumbe ngento ebu, you know, brand integration. Yabo, xa ndiyikhumsha. Also nesivivana ke the venue. World class. It was a very safe space. World class. Yes. Before we go any further, man, hey, it's your boy Kaufman. I'm out here in Cape Town. Ekuguleta Barcelona machicho mengla in the pole. South Africa, man, it's yet another episode of the Black Couch podcast. Sibuyile. Yo, do you know what episode is this one? No, man, tell me about it. 101. 101. Tell me about it. It's been a long time coming. It's been a journey, bruh. Sure. I remember when I started podcast, I had 2 guests in one day. Usive Manxa, which is an artist that I used to work with. And then that one was very, very like close to my heart, because some of the things that I was actually doing at that time is the things that I was chatting with him was asaqala ngo 2012, 2013, yabo. So it was like way. So did you just say episode is 201? 101. 101. Yeah, 101. You know, 101 most don't even go there. So 101, it's like the blueprint or protocol or man. But 101, let me search 101. 101 is used to I think it's a blueprint, or let me get the meaning. 101. Yeah, it's an introductory or a basic level knowledge. Introductory or basic level of knowledge. Wow. So that's what today is. Yeah, we're gonna have a 101. Let it be. It's a 101. It is. Back to basics, bro. Yeah, back to basics. That's the episode name. Back to basics. You know, each and every time, whenever abantu okanye uluntu okanye umntu uxakene nento kulo situation, we always go back to basics. We always go back to
to the groundation, Yeah. to the foundation. Yeah. I I think it's pretty much the conversation that we were having off camera, but I can't have that conversation on camera. Excuse my religious comment. Yeah. I'm gonna quote biblical. Yeah, no. You know, when Jesus Christ once mentioned to the followers at the time that the walls will collapse. Yeah. You see, people interpreted or misinterpreted that during that time, like in a literal manner. Thinking that maybe there's gonna be a vandalism or terrorism, yes, whereby a building will be torn apart and stuff. So the fact that the wall will collapse, the groundation or the foundation will not collapse, because he's trying to point to the foundation. Yeah. You see, because when we reach to that foundation, we'll still have to rebuild again. Yeah. From the foundation. Yeah. You see, because we're missing a link, with the foundation. Yeah. No, I get you. I definitely get you what you're getting. Back to basics. You see? That's similar. I wanna ish. I hope I'm not gonna butcher the episode because there's so many angles that I wanna take. But there's a specific day, man. Masiqale pha. Otherwise, guys, abangayazi ngumhambi wendlela siphose to Jonas yabo from Khayelitsha side B. Yabo, but Khayelitsha yakhe yonke. If uqithe side B, phangase stadium uzayibona pha artwork yakhe. Yes, sir. He's well known le Khayelitsha yabo. So I don't think I have to go deeper into that. I want to go straight to the episode. Back to your side B. Yes, sir. Magokhanye at Drum Center. Yes, sir. I don't know sasiye ku AP event, but I can't remember very well. It might have been event ka Sibanazo Izabalaza Festival. It was a specific. It was a specific event for someone. For someone. Yeah, because Sasi Kavarisha, when we were there, and we saw you in the midst of doing that. Okay. And then I remember Sisi Kane Peanuts Uskapa, Sisi bus stop, because we wanted to book an Uber. But Uber yasixelela uba yakho Uber ezoza apho yabo, so masihambe siyokhwela ibhasi. Yeah, and then wasipusha yabo. Sahlala bus stop. Yeah. So I want to ask you this thing, man, like you growing up yabo, because like you asked me something over the phone, like say, can I bring my phone? Yabo. But sir, that him na if ever uthi uza coffee, everything is sorted. Sure. I want to understand those demographics when it comes to you as side B. Sure. Because I felt safe. Sure. Because I knew, but hey, I'm gonna feel less safe if siyazihambela siyapha kula bus stop yabo. Sure. You as umhambi wendlela, how are people considering you, and also like navigating indlela abantu abaphila, because at the very same time when you are known and respected, you also don't want to bore people. Sure. But abanye abantu bavele nezinye ideas ave yadika la mekle. Sure. Yabo. At the very same time, what does it mean to protect indawo efana namagokhanye kwingingqi efana naleya? Okay. Into encedayo kukuba okokuqala ukwazi ukuzi-identifya as challenges, as obstacles, as problems. Yeah. Before you deal with the effect, first analyze the causes. Okay. Thoroughly analyze the causes. Kakuhle. Even if sometimes was analyze judgmentally, because sometimes you feeling that
ku-wrong uku-analyze izinto judgmentally, but when you look at it, i-critical thinking ngeyona isincedayo the most. Yeah. You see, because without criticism you will likely have no success. Okay. Yabo. So it's important to analyze ke ngoku i-neighborhood ohlala kuyo, ujonge ke ngoku i-ills, izinto ezi-illiberal phayana ezidinga ukuadreswa. Mna ndiyi-artist nje ndingathi ndiyisenta yabantu, ndiyi-embodiment of abantu abaninzi. Okay. So aba bantu ndiba emboda ngendlela ezahlukeneyo, ngee-aspect ezahlukeneyo, but ke ngomna ke ngoku ndiyakwazi into yoba le voice yam, le talente yam, ndikwazi ke ngoku into yoba ndi-create i-awareness, ndi-create i-story, because i-art ndingathi i-related kwi-science. Ndikwazi ke ngoku ucreate i-project, ndikwazi ucreate into ezawukwazi into yoba ikwazi ukuconnecta nabantu, abantu xa bezijonga ibe bumira, ikwazi uba conscientizer, ikwazi ukuba re-educator, ikwazi ukubanika i-awareness. Ezi zinto ke ngoku sizenza njani? Kukwiindawo ezifana neMakukhanya Art Room ke ngoku for abantu abazi-artist abafana nam. Eza ndawo ke ngoku zikho for ukunceda thina into yokuba sikwazi uqhuba iinkonzo zethu. Xa ndisithi iinkonzo zethu ke ndithetha ke ii-productions, ii-innovative projects, ii-ideas and stuff. Ezi zinto sizawuzenza through ii-programs nee-workshops esizawumane sizenza, si-engage ke ngoku ii-community members, and ii-community members maybe children from like teenagers, youth, and also ne-adults sometimes, because siba nazo productions ubona ba ezi zidinga abantu abadala, i-elderly, intoni, because nabantu abadala sinabo kwi-community, abanye bane-emotional trauma, abanye basenezivubeko ze-apartheid eras, zento zakudala ezininzi, yabo. And ke ngoku njengoba thina ke ngoku sikhula siyile enlightened generation ekhulela under democratic setups, sikhula ngoku sine-rights, sikhulela phantsi kwenye i-culture, yabona, engafaniyo nala culture ogogo notamkhulu babekhulela kuyo. And ke bona ke babengabantu abebefirm kwi-traditions ngokosintu, but ndiyabona ngoku i-tradition thina ngoku siyi-modernize to a point where it's slowly and surely going nowhere and losing value, and ngoku i-end up nje iba yi-fashion, yabo, yoba si-TikTok ngayo, si-Instagram ngayo, yonke loo nto leyo. So to cut the long story short, uadressa ke ngoku i-situation ezenzekayo ke ngoku kwiindawo ezifana nooMaside B. KooMaside B kukwingxaki, umzekelo, ze-gun violence, i-gang violence, zizinto phayana that rank supreme, you see. So indlela ke ngoku yokuzi-challenge ezi zinto kukuba kube khona ke ngoku intshukumo, i-movement yezi programs, because watsho uSteve Biko into yokuba into ezawunceda into yokuba sikwazi u-eliminate ezi setup zibekwe ezi-enemies zethu, of which education ke, public education for instance, kukuba nathi sibe nayo i-education system of which i-program ezawuba khona in place, ezawudriver le awareness siyifunayo for abantu bethu, noba ke izawuthatha ixesha, because asizukwazi uvele sithethe njenge-ideas egqiba kungabikho implementation. So mayibe yi-input, ibe yi-process, ibe yi-output ngalo lonke ixesha, simaintaine loo cycle. Yeah. What would you say, like, zezona nto zi-impressayo in terms of people who are not fully engaged mhlawumbi to a place like Makukhanya, but they live around it, the kind of I would say like indirect contribution that impresses you, maybe anything, and also some of the things that you feel like, ish, these are some of the things that are hindering some other people to say, hey, I can do an event in Makukhanya, or I can bring something in Makukhanya or around the area. Sure. So iMakukhanya, it's an NPO, it's also an NPC. So as an NPO, it has the policy to allow donors, sponsors, anyone who wants to lay a hand. Either maybe ubona idonga liqwebile ube uqonda hayi ingasowunikele ngebrush nepaint banje ke kwenziwe phana pha. So iMakukhanya yaqalwa ngo-2007.
yabo initially iqalwa ngenyanga ke kaMarch iqalwa zi-brothers ezimbini ekuthiwa nguSiphosethu Rhunqu kwakunye noThando Mpengesi bahlala pha eSide B ko-S uThando Mpengesi kodwa ngoku ukwi-City of Cape Town uyi-ward councillor ka-ward 90 apho nam ndihlala khona. So ngela xesha ke ngoku babe ne-group yabantwana babe-dance. But abantwana ke ngoku bengenandawo yabo apho kuthiwa bayadensela khona like more like a clubhouse. So ke ngoku ngela xesha i-reliance yayi-more on community halls, church spaces and stuff. So komane kuqhubeka ixesha ke ngoku kukho esi struggle bona ba ngoku into edibene ne-arts and culture i-two sidelined kwi-civic society. But ezona nto zijongayo nezinye i-developments ezikhoyo, but into edibenisene ne-cultural ne-creative sector it was sidelined. So kwenzeka ixesha ke ngoku into yokuba kwakho i-ward councillor ngela xesha kwakuthiwa ngumama uNombulelo Gotyi ehlala e-Side B e-Y section ya relate kakhulu kwesi struggle creative ne-cultural sector, yancedisana nabo and yawubona umsebenzi omhle ne-impact abayenzayo because of kwangela xesha kwakukho ezingxaki ke besithetha ngazo ze-teenage pregnancy, i-violence nentoni. So kwakunyanzeleka into yoba ke kubekho iintshukumo ezikhoyo like kubekho ii-football clubs, i-netball, i-soccer, zonke izinto uquka ke ngoku ne-art ezi. So ba indapha ke ngoku benikwa indawo eyi-dumping place esemva kwe-market stalls ezazokhiwe ngu-City of Cape Town ekuthiwa Ithandazo market stalls. Laa ndawo njengoba ipha eBack yindawo eyayi-reserved for aba bantu zezi-stalls owners bemane beyo-accessa ii-toilets at the back. Xa ke ngoku ii-toilets abakwazi ukuzimaintaina za-endapha zibhlokha and za-endapha ke ngoku iba yindawo nje emdaka erasti. Then ke ngoku kuba laa ndawo ithe nencane informal settlement imbacu ayindapha ke ngoku abantu ke ngoku beyi-adoptha laa ndawo as i-dumping place because ngela xesha zazingekabikho ezi container apho ukwazi ulahla kubekho iiplastic nentoni. So ke ngoku ngobona uba le ndawo imdaka yayindapha ke ngoku i-identifya ke ngoku ezindawo ezawukwazi ke ngoku uba kucreatwe this revolutionary project ibizwa iMakukhanye Art Room namhlanje. Yokhiwa iMakukhanye, then ekwakhiweni kwa iMakukhanye ke ngoku yayindawo ke ngoku ye-art. Kwenzeke ke ngoku izinto ezininzi akwaqhubutywa athi qha yayindawo ke ngoku ufumanisa uba ngoku i-center of i-community ngohlobo loba if abantu bafuna uqhuba icawe baqhuba icawe, if kufuna ukwenzeka imitshato kwenzeka imitshato neziphi na i-engagement noba ufuna ukuba ne-birthday noba ufuna uba nentoni zonke izinto ke ngoku zenzeka phayana. Ayobi yiyo ndawo ke ngoku ufumanisa uba it's art focused. Then around ke ngoku the period ke ngoku kungena abanye abantu ke ngoku ii-organizations i-Theatre for Change ebeziranwa ngoMandisi Sindo. Yafike ke ngoku iMakukhanye ke ngoku yatransition yane-identity ke ngoku more corporate and mainstream. Yaphuma from the grassroots. Then ke ngoku during that phase ke ngoku yakhula until 2016 yabona. Then 2016 ke ngoku ndiyangena ke ngoku mna pha. Yabona ndisuke ke ngoku eHermanus bendiyoworka kwela cala ndisenze ezinye development ndiyishila ikhaya elitsha. Ndibuya ke ngoku sendine-dreads, ndibuya sendingurasta and ndibuya ke ngoku nale activism ndinayo of which ngeli xesha bendihamba ndisiya phayana ndandingekabi nayo because I was just a gangster nje ivura yebusi. So nda-involve kule project sasebenza ke ngoku ne-Theatre for Change. Nam ke ngoku ndiphuma from i-organization ngela xesha ebizwa Abahambi Art Movement and yabe ke ngoku iMakukhanye ngela xesha isetyenzwa ke ngoku zi-collection yee-organizations ezininzi including ke ngoku i-Theatre for Change nale Abahambi plus nezinye. Kwasebenzeka kwakho ii-politics ke ngoku involve eziba zihlala zikhona. Ziba khona ii-politics but sometimes abanye abantu baye bangabi nandlela i-intellectual okanye logical yabona and also i-fair yabo yokwazi ukudila with eza differences. Then ke ngoku endaphe ke ngoku into enhle ibambi iba ugly iba namagama iba nasty abantu ke bangabi sabona laa nto intle yabo. So kwi-experience yam ndiye-experience into ezilolo hlobo eMakukhanye but nevertheless iMakukhanye iseyindawo e-right for i-art, iseyindawo e-right for i-theatre and no matter kungenzeka izinto ezinjani phana in terms of ezi zinto bendisanda kuzichaphazela ze-corruption nentoni
yona imakukhanye iyawuhlala indawo enokwazi into yokuba nabani na umuntu one-revolutionary idea akwazi ukuyi-implementa phayana because ekugqibeleni xa sithetha ngemakukhanye sithetha ngebhodi umzimba isakhiwo yabona loo nto leyo so it's up to udriver uphakathi uba uzayidrivela to what direction because icampus izabi kuwe yabo so it's not about umzimba yabo but it's all about le nto iphakathi yabo so abantu bangadonate phayana nantoni na abanokuyidonate because inayo nepage yayo imakukhanya room bangathetha because ikhona iadmin phayana ye-social media bazame ukwenza inquiries bazama ukuqonda bazama uquestiona nantoni na ba-engage because of ikhona i-platform and i-public and i-open for all mna phayana kumsebenzi wami ndiyi-assistant programs coordinator ndikuncediso lwenkqubo ze-theatre le i-theatre ikwazi into yokuba i-develop when it comes to i-program ezizezayo so we are trying ngoku busy to recruit ilanto ka i-resident artist ezizaba zezapha emakukhanye so that emakukhanye ibe ne-program ezezayo siyeke into yoba sifuna urelya on the outside because amaxesha amaninzi zininzi i-organization ezingenayo phana ezifike zenze ii-services zazo but imakukhanye nayo it needs to have its own programs ezizezayo i-actors like i-artists zayo yabo so ke ngoku nam ndikwelo phulo ndingathi ke ngoku so far ndiyazama andizuzibasela kuloo nto ndithi hayi I'm doing my best because of nalapho zininzi ii-hindrances ezikhoyo ezibangela into yoba kube nzima ke ngoku uba ndihithe itarget ndithini and ezinye ke ngoku zezi challenges ndingathi zi-geographical ezinye zazo zi-economical ezinye zazo zi-racial yabona zininzi yabo kunzima upusha eghetto i-vision enkulu but I have hope into yokuba wonke umuntu opushayo myself including uzayofika kwi-goal for as long as usapusha and for as long as usanyathela kwindawo ezi-right ngamaxesha a-right yabo because of i-universe iyayinavigata yonke i-success yethu and nathi siyancedisa siyacontributa because afuneka sihlale nje what you give what you get what you give what you get so i-quantum physics nayo it has to take its course yabo because body language speak loud volume than spoken word so kufuneka sithethe sisenza ngalo lonke ixesha so ndingakhuthaza loo nto yabo kubantu abasafuna uba kwiphulo lokuncedisa emakukhanye nokufuna ukuba involve emakukhanye and salute even to abantu abafana noBhutmande Sisindo I believe zezinye ze-revolutionaries that I still look up to regardless of izinto ezenzekileyo between mna naye in the past that I'm not proud about or proud of but I still look up to that guy because after he left the project things never been the same again there's a lot that he assisted not only for Makukhanye but for Khayelitsha and outside Khayelitsha but into enhle inelishwa lonto leyo ndirealizile nah most definitely man shout out to him man I don't know if ever I would host him before New Wave podcast, but sure. But you touched on something. I think we had a conversation about this thing before, man. I don't know if it's off camera, but I think it was on camera for a brief moment. Maybe Pagla event something I'm very fascinated. I think I've had the conversation with Uchiji Martin before, which was really, really interesting. But you touched on it now. I don't think it was going to be on any of my questions today. But you touched on it, and I would like to engage a little bit. You said that you are by Khayelitsha. Wabuya ngurasta. But back then, you involved in gangsterism and Kanganya Mavura, which was gangsters akudala yabo. I grew up Dilikwala. I've never been involved in such things. Almost yabo because of influence. I understand. But ubukwala bam always conquered yabo. And I ndandinelakhi yongazibona into ezininzi soloko ndisiva kuthiwa ubani bebaleka phezu kwendlu
ubane besithi yabo. And ezinye I think ngoku sezingathi zizawuyeka ndazibona nje apho nalapho, but not very brutal. I want to understand on a king, like, yo, is it a conscious decision or but the decision of like ndilapha ngamdi ipatale way, and I know now from an outside perspective and like reading and trying to evaluate what was really happening and like getting different sides of the stories, it always came to like same conclusions, but I won't say them now because I want to really hear from someone who was there. Yabo, like the initial understanding about like senza ntoni apha, indoni mhlawumbe lesibangayo kanye lesilwelayo, and what's the end goal from this thing, and also just the dynamics, man, yobanga phakathi, because I understand it might have similarities nendos tibene nenombolo nendos jalo, I understand, and how they have to honor the code nendos jalo. Like the reason why I want to understand those things when I king, it's the same reason why we named the episode Back to Basics, because I want to understand what was the root issue or the root cause of Ezazindo, mainly because ayisekho le ayinjeya, but there's a new trend ekhoyo ngoku. Yeah, understand? And you'd find out that some of the people that are doing this new trend are the people that were involved. Clear. So it did continue somehow, but it evolved to something different. It has evolved. Yabola we siyabateketisa xa sibabiza, because andifuna mention my don't. I think you know what I mean. Yabo. It's very prominent in Cape Town. It's also available naseKhayelitsha. Yabola where people are scared to open businesses and other things. Yabo, based on that thing. Yabo. But I believe some of the guys that are there, the same guys who are also involved. Sure. So growing up, ndikhulele kwiDladla, yabona ibine uncle ezithu. Yabo. By the way, ikhaya lami liseLadyfrey, Transkei, kwilali yakuNcuka village, ngemvelaphi okanye ngesiduko ndinguMatshaya uXesebukhana Nyawana uNonzaba. Umama wami ke ngolungelwa Tyonasi, ndingusiphosethu ke uTyonasi igama. So ndikhulele elalini, kodwa ndizalelwanga khona, ndizalelwe apha eKapa eKhayelitsha side B, Pede Hospital. So growing up side B, ndikhulele kwi-space of violence. Ndikhulele kwi-space se-trauma, ndikhulele kwi-space se-discrimination, ndikhulele kwi-space yabo, so normalize bona izinto ezi-dread. And xa ndisithi into ezi-dread like ukuba i-gangster. You see, so ndikhule kwi-fashion yabona ukuba i-gangster. And when I look at indlela ekungayo eghetto, I feel like most of the times we are culturally indebted or ukuba zezi gangster sebazizwe xa sikhulayo. Ewe a part of us might point to inombolo kaNgeleketshane noNongoloza. A part of us might point to imedia ne-influence nantoni. A part of us might point to different directions. Military heroism nazo zonke ezi zinto yabo sizibonayo. But to cut a long story short, looking at izinto ezenziwa ngabantwana abangamakhwenkwe abancinci xa bedlala estratweni, if nje ungakube nexesha ukuba bukele abanye, kukho into sometimes ekuthiwa kubhojoka. Bona ba intwana maybe iphethe ikhuni okanye iphethe ipen, ezinto sike sizibone naseziklasini. Xa uyibona ba sometimes xa sizijonge into siye singazinike ingqalelo ngela xesha, but iba khona laa nto iye ithi xhingi into yoba kodwa le nto yenziwa ngubani, yile nto ayiyo and yile nto azawuba yiyo. Yabo, because unale passion yobhojoka, uzawuhlaba.
yabo. So ezinye zezinto siyazifuza zi-genetical and njengoba ziba genetical ke ngozihambe zibe zi-generational cases yabo. Ufumanisa uba ngenxa yoba kwi-ankile zami eziyi-2 yabo edladleni zaziphuma izithuba yabo, ziphatha igoni yabo, skima nabantu abathile yabo, kusenzeka oku noku, mane ngena amatyala edladleni yabo kuzomangalwa. So uyayidibanisa yonke laa nto and ke ngoku aware usengumntana elo xesha. So nawe ke ngoku xa uhleli namajita ke ngoku apho nihleli khona ubalisa ngezizo ezenzekayo edladleni and ezawe ke ngoku siyazi-entertain yabo, zimnandi. Phinde ngosimane sibona udabani yabona abaqhuba into ezithile, kwenzeka oku noku, siyakhulela kula way. So ngela xesha ndikhulayo ke ngoku bekukho into ezifana ne-20 men, kukho into ezifana ne-D12, kwahambeka ke ngoku kwakho izinyoka, kwakho ke ngoku nezinye different gangs ezininzi, amanavara, amabhititi, amapoyoyo yabo, amacilikishi, ninzi man, ama-olafisto, you see, amadalarodo. Thina ke ngoku sasiyi-Russia, then iRussia ke ngoku i-under ke ngoku amavura, kukho ke ngoku namavato kwi-era yethu. Ngeli xesha ke ngoku sendi-engage ke ngoku kwi-gangsterism ke ngoku officially, ngexesha ke ngoku sendikwi-senior secondary school, ndiseluhlaza high school ke ngoku kwenzeka le nto, sendiphumile primary school eNtwasahlobo. Ngela xesha ke ngoku ne-puberty ke ngoku seyizibonakalisa yabo, sendihlala ekoneni, sekukho abatshayayo officially kuthi yabo, sesihamba ithaveni and ke ngoku siyawathanda namacherry. So bezininzi ke ngoku i-internal ne-external influences kwangela xesha. Remember ke ngoku ndiyithathe from i-basic, ndathi le nto iqala from ekhaya, nda-include i-genetics nendoni, sendi-analyze ke ngoku i-external yayo. Ba ke ngoku kwi-external ke ngoku uhleli namajita, kuzawuba ke ngoku into ye-peer pressure phaa. Njengoba sihleli sisisikhala, siyawazi amajita zi-plug up, aphuma izithuba yabona ngongqeniyo, bokhe ahlale nekrista yabo, ne-okapi epokothweni, sekhona eziqondwa nophathaliweyi beyo, bafika abarhati besisetsho lende poli for leyo, andihlami nohlaba ndiyo negangster. Cha ngoku iyafayindeka uba xa wena ungayiphathiyo le way, itini way ngawo, xa kusedabini uzawuthini, uncathama ngomntu. So la way ke ngoku iphela ikungena, nawe uhamba upersuadeke ngela line. Uhamba ufine ba man u-accuse unebhandi man, okanye unesiphondo. Xa usedabini uzakwenza njani wena? Because omeke kuseba protectwa zezwe yabo, iyakufikela la way, akho mntu uthi ufaka le way, akho mntu ukuthumayo phaa, uyazithuma kangokwakho. Cha ke ngoku kubakho la pressure ba nam ndiyafuna uqina. You see, because nam ndiyayifuna le belonging, ndiyayifuna le belonging. So ke ngoku to cut matters short, into ye-gangsterism i-culture and at the very same time i-cult, it's more like a club. Yabo, xa siseklabhini siyazazi strike i-defender yonke way. So si more like a religion. Sine-language yethu phayana, sinendlela yethu yo-communicate phana, sine-signs yabo. Then ke ngoku laa nto ke ngoku iphinde ke ngoku ibe nezinye influences yabona ezi-political sometimes, because ngela xesha sirayizayo, sirayizela under i-PAC agitation okanye conscientization, because bekukho ii-elders ebezimane ke ngozihlala nathi, mane ziqhekeza sonka, zisifundisa ngoRobert Sobukwe, zisifundisa ngotata uMakhwethu, zisifundisa ngabo bonke ngoku abantu abazii-pillars ze-pan-Africanism, uyokutsho ke ngoku even kwi-diaspora nantoni. Ngela xesha sisangabantwana siyayibona nje into ye-June 16 nento ye-Hector Peterson sisaqabuka, because kaloku sisakhulela kooSarafina. Xa ngoku xa simane sibonwa zezi elders zimane ke ngoku zisinika le conscientization. Xa ngoku le conscientization the more ingena, the more naye ke ngoku kwabanye bethu instila ke ngoku ubugerilla, nobu-rebel, nobu-radical. Then ngoku sayifumana ke ngolaa knowledge, sayimisuse ke ngoku yabo, because ke ngoku engingqini yethu siye safuna ke ngoku ucolonizer, asafuna uqhelwa, safuna uba zii-pro-elite gangs yabo, ufumanisa uba sidila nawe ngoku. So kubekho ii-instances apho ke ngoku ufumanisa uba ngoku si-engage ke ngoku in violence endlela engekho right. Unyaka ka-2010 we committed a couple of murders, sabanjwa, sahlala ePaulsmoor,
phuma kwame balls make ngoku uyabisithi inhliziyo wena sohlala phe eKhayelitsha because ngoku ubuya hlala lapho uzaw assassinatewa because ukufa kuyakulandela, death is following you. Then I had to relocate ke ngoku to the outskirts in a countryside eHermanus for the first time. Ndahlala eHermanus, then eHermanus ke ngoku I started to engage ke ngoku kule activism. I started to advocate. Zange bekho umuntu undithumayo, yabona lonto leyo, but also nalamfutho nala mentality nala attitude yoba ndisuke eKhayelitsha, I believe nayo yaba nento eyayidlalayo kumi indima epositive, yabo, because ndaye ndafikela kwispace where if usuka kwendawo ethile uba yi-center of attention. And remember ufikele kwindawo eliplus encinci and abantu phana bonke bayazana, yabo. So ke ndathi gqike nale influence literacy because bendiyirayitha bendibhala even kwakela xesha kwenzeka zonke ezanto ze-gangsterism nentoni. I was a lyricist, but ke ngoku bendingekaphumi out there ndi-showcase ndizi-expose, but bendimane ndi-showcase kwezo intimate spaces, yabo, kwezo friends zam, yabo, xa dinelo xesha, yabo. So ke ngoku eHermanus ke ngoku yapusheka, ya-unleasheka la passion. Then ngoku i-awareness ke ngoku i-conscientization ndayithatha ndayifaka ke ngoku encwadini. Luckily ke ngoku ndalinka nabantu abane-laptop. Uqala kwam urecorder ndandisebenzisa i-program ekuthiwa ngu-Audacity esetyenziswa ngabecuphi. It's a very poor software for music production, yabo, but ungayisebenzisa ke for other purposes. So ndandisebenzisa yona kudownloadwe ibeat online, instrumental ifakwe phaa ku-Audacity, ndithi gqi sendibetha sendingena, yabo. Ufumanise uba kale nto ndiyibethayo ayihambelani tu nebeat, yabo. So nalapho i-development izobakho after some time, yabo. Ndimane ndiyenza laa nto ndade ke ngoku usiba lam lathi nca lahlala. Then ndaqhubeleka ke noyenza ke i-activism eziba ndisayenza nangoku, ndenza i-impact. Then ndabe ndiyatransiziona ke ngoku from i-life yobu-gangster to becoming a revolutionary, yabo, an artist, a content creator. Yinintsi into endizenzayo, sometimes kunzima uyilabelisha yini igama, yabo, but ndiyi-artist and ndi-capable. So ne-capability yam ke ngoku is for the love for my people, is for love for social revolutionary consciousness, because of ezaa seeds zafakwayo kum about imfundiso zosobukho, uNkamenkrume, zezaa elders ngela xesha bendikhula ndiyi-gangster, zikwi-fruition ngoku. Yabona loo nto leyo, because I was amongst the few, yabona, ababelimamela ubizo, yabo, kulaa batch sasiyo, because kulaa batch zazikhona ii-members owubona uba ezi members azinaxesha lamaphupha, zifuna kube chaotic, zifuna i-world ibe yi-purge nje, yabo. But babekhona babembalwa kuthi babeyifuna i-peace, yabo, babeyidemand i-peace, and ababefed up even yi-bloodshed, befed up nazo zonke ezi tribulations nezi trials i-community yethu ikuzo. So other positive things endinokuzikhankanya ngexesha ndandikwi-gangsterism was that other than uphatha i-okapi nophatha igun nantoni, sasine-positivity esasinayo singamajita okuba we wish the best, nothing but the best for ikasi lethu. Akwazi usuka nabani azomosha ikasi lethu. Kwathina asimoshe ikasi lethu. Siyabathanda abantu bekasi lethu, siyabathanda abantu bethu. So we were so protective, we were so territorial, yabo. Yayikhona la sense of security, yabona loo nto leyo, si-passionate ngeyona ndlela ngekasi lethu. Xa uyayazi ke xa kukho i-substance abuse ke sitshaya, sisela, sisithini ke, ibhalansi sayiluza. And zezinye zezinto ezo ke ezasigqobhazisayo into yoba si-end up ke ngosingena kwezinye izinto. And nangoku it's sad ukuthetha kule podcast about amajita wam, because most yawo amajita wam, 90% wawo awasekho. May their souls rest in peace. Akumandanga, akumandanga to know that I'm one of the last of the dying breed.
Yabona loo nto leyo. So besiyithanda ikasi lethu and we wished into yokuba ekasi lethu singa-instilla i-revolution ngendlela oPablo Escobar no Notorious Big ababewisha ngayo for ikasi zabo back in the days, no Che Guevara. You see, we wanted change. We wanted to change mindset zabasakhulayo because most yaba bantu babezi-gangster, to be honest with you, babengabantu aba-skillful, abantu aba-talented, bedlala ibhola, be-famous kwizinto ezininzi, abanye be-achievers, overachievers, even in the academic spaces, yabo, ezincwadini. Qha ke into enhle elisho, my brother. Yeah. I think that's the conversation that I was having or episode 99 no Cardo, but like, because he's an artist, yabo, he does murals and canvas, yabo. And I was saying to him like, yo, amachita as an artist I roba. Yabo, because gamachule is out, yabo. Like ingqondo yazo like artistic. Sure. Yabo like dlela gropa guy, gropa ngesikolo, yabo. Awu rojo ngesikolo dizzy. And I'm like, yo, that kind of intellectual knowledge, bro, they couldn't have been using it. Because new way, because was skillful. Sure. Ubona urojo kubedom, ukazana urojo njalo. Urojo ngesikolo, yabo. So I understand that iyakwazi ufrustrate abantu banesikolo ba they end up like bone trying to dodge the system, yabo, trying to do other things that might find loopholes with system, because like I think I've listened to that conversation by Unhlanhla Lax no Laweza ngubani who's this guy, man, this guy that does a podcast near Ex-Con is cool. Okay. And libele nje igama lakhe, but what happens is that they were talking about certain politicians that were actually gangsters. They're real gangsters even today. But now they chose to use the system to do their dirty work. Sure. Yeah, I understand. Sure. So it's like they've found a way to even like go back to being a little bit disciplined, but according to what the system is supposed to do, then you mosha ordinary citizens somehow. Yeah, I understand. Sure. There's something that you said. There's something that you said when you were saying that we build up yonke lendo, and then the external came elders who were from background PAC, yabo, and then you guys misused the information that you might have gotten from them, or naikera in a different way from what it was, yabo, and it influenced other behaviors, yabo, la way. You wrote a book, you're an author. Sure. You wrote a book, and Glencwadi yakho, what were you looking for people to grasp kuyo? Because I find it very difficult. I'm not a reader, guys. I think I've said it a lot of times in the podcast. I find it very difficult to read because it seems very hard for me to read according to how the writer wants the whole thing to be narrated or to be heard. Yeah, but I feel like maybe audiobook would work for me or visual. Yeah, I understand. Sure. But from you, when you wrote that book, what was your aim and what did you want people to pick up from la ncwadi yakho yokuqala? I'm going back to basics. Okay, the book Umhambi Wendlela, Yeah. that's the title yayo. It's a memoir. The memoir was first written when I was in jail in Paulsmoor prison. Okay. The book reflects on the events, historical events. Okay, wait, before you continue. Bruh, did I interview more than 5 minutes yako on your event? Because I feel like some of the things that you're saying, ziyabuya kumahaman, but we've never had a Black Couch podcast. No, we've never had. Because 101 Deja vu. It's very hard. So
there are certain moments, yabo, highlights that I wanted people to learn from kule ncwadi. Le ncwadi lena specifically yona ithetha ngale nto kuthiwa inkaba. Inkaba ke ngoku imvelaphi, that is iroot yomntu. So yona ke ngophayana ishwangathela ezi zinto besigqiba ukuzithetha, i-internal ne-external factors ezenza lo mntu uba nguye kwi-civil society. Yebo. So into abantu ebendifuna bayithathe kakhulu phayana kulaa ncwadi, laa ncwadi is more like a manual for self-education. Okay. Yabona loo nto leyo. Yeah, it says it contains a self-sustain system. Okay. Yeah, for people abafuna ukuzimela, for people abafuna uba individual, abafuna freelancer, abangafuna uba ki-conformity ye collectivism. Okay. Yabo, collective identity. Yabo, ukuzifumana wena. Yabo. Yes. So that is what the book is actually trying to address. You see. So mna ndaye ndazifumana ubumna bam, and ndizifumana ndikwisithokotoko seTrongo ePaulsm 2010. Ngela xesha ukhala amaxilongo left, right and center because of i-World Cup. But ke ngoku indebe zange ndiyi-enjoy njengabanye abantu, because mna ngela xesha ndanditormented. A lot was happening kum, and ndandifeeling ngathi it's Armageddon, like it's sesiphelweni. Yeah. Yabo, sendigive uphile. I was ready to die at any given moment ngela xesha. But I was surprised that there was greatness awaiting me. Yabona loo nto leyo, a purpose, a meaning. Yabo, all this time my life was waiting. Okay. Yabo, right in front of my eyes. But it was hard for me at that time to see and to hear. Yeah. Yabona loo nto leyo. So that is what I'm trying to give out kulaa ncwadi. Abantu babe self-activated. Yabona loo nto leyo, ba-connecte ne-purpose, ba-connecte ne-meaning. Yabona. Yeah, because of a lot has been taken away from us systematically and systemically. Yabo, by the matrix of entrapment, by this culture. Yabo, because singabantu but si-computerized, si-roboticized, yabo, because ixesha elininzi kukho ii-devices ezininzi nee-lenses ezininzi around us, and ziyasicutha ingqondo, because ezi gadgets zi-too intellectual, zi-smart, and ziyayicutha ilogic yethu, and si-end apha sibadambu. Yabo, si-end apha si-lose i-connection, yabo, ye-humanity. Yabona, ngendlela e-right e-natural. Yabo. Yeah. So laa ncwadi leyo ke ngoku izosheda neza awareness zinjalo. Yabo, izovusa umntu. Yabo, and xa ndisithi umntu, not like in a racial manner like amaXhosa, like universal, because nam ndisazothetha laa nto ithethwa laa nto kutata uRobert Sobukwe, into yoba there's only one human race. No matter thina ke singazicalula, yabo, black, white, ntoni, but i-race iyi-one. Yabo, but I understand into yoba zawuhlala zikhona ezinye race ezikhoyo at the back of ingqondo zethu. And that is why still sisengamaxhoba we-division, sisengamaxhoba wazo zonke ezi zinto, because sisafuna ukonfoma apho singafunekiyo khona. Yabo, yonke le nkqubo idlala ngathi, yonke le nkqubo ayisikhombi apho kusuppose uba thina sijonge khona. Yabo. So iincwadi ke ngoku ezifana nale memoir yomhambi wendlela iveza ke ngophana ii-moments, yabona, zo-life esiwuphilayo kwi-civil society, specifically eghetto, because ighetto it's a social prison. It's not even indawo endinothi ndingayibiza, it's more like a political project, indawo apho si-experimentwa khona ngathi. So keep in mind into yoba kwezi setup, kwezi institution ezi-influence i-psychology yakho ne-emotions zakho ngendlela ezithile. Jonga into yoba ezi zinto ezi zikutriggerisha njani, ziku-influensa njani, zikukondishina njani. Yabo, wena ungasurviva njani kwezi conditions. Yabo, so yimanuel leyana ke ngoku ezama ukugayida. I'm showing you where to look but not what to see. Okay. Yabo. Yeah. Yeah. Now that's a very interesting one, because I think everything
the episode it goes back to basics. Because what you just touched is I think it's basic knowledge. Blessed. Yeah, it's basic knowledge. Because I've always had this conversation, but people know basic knowledge. It's just that they act as if they don't. They act ignorant. Yeah, Sure. You said something to me, and I was like, you said to me, you could be a great manager, artist, and I was like, I can't do that because artists they don't want to sacrifice. Yeah, and that's basic knowledge to anyone. But sir, if I'm doing anything and I want positive outcome from a thing, I have to sacrifice anything that might hinder what I'm trying to do. Yeah, and I've noticed that people are not ready to sacrifice to get what they want. They'd rather do things that are not sustainable. Sure. To just get a piece of what they want. Sure. Something that they don't know beyond getting it. What am I gonna do with it? There's a pop and then what? What's next? It's an illusion of freedom. Yeah, I'm gonna get money and then what else after getting money? Sure. Yeah, I understand. So that's why I'm always rooting for people who are genuinely good people. Like day-to-day life, you don't have to have anything to be a good person. Sure. Yeah, you don't have to have a lot of money or certain identity. Yeah, it's very. I'm trying to also like build on top of what you said about the gadgets because I feel like it's a crazy time. Yeah, whereby I miss to call back at some point. I know it's a random thing to say, but I miss to call back at some point. It's like very old school. This thing is crazy, bruh. Like this thing of the online life and like the kind of influence that the online life is bringing. It's crazy. I know it's a random thing out of everything that we just spoken about, but also it taps into back to basics because like we used to just to call each other. We containers got Vodacom, let's got Celsi, and do you think that like the kind of influence that we have, like involving also in art and also involving what we spoke about? Yeah, about being eligible to get certain funds or seed funding, but you can't get them based on certain new social or standard norms. Sure. Like, do you think that the new age or like the world of gadgets and the world of social media has an influence, and what kind of influence is that? According to you? I think there's a positive and negative influence to each and every item or device that you can come across in civil society, technology specifically. Sometimes we negatively. Sometimes we have excessive screen time, which becomes a problem to our eyes, our eyesight, even to our mental health. But we take our time to actually realize these things because of we still have to see the effects instead of the cause. Yeah. You see, wait for the effect to hit in. So we are conditioned like that. So such things like is blue light. It's time to device. Blue light it causes cancer, blood cancer. It's very dangerous, especially for abantwana. Zininzi ke nezinye zezizinto, but also there's positive influence kwezi zinto because of ezi zinto zi-instruments that we can use it to better ourselves in so many different ways.
yabo, communication wise, yabo, production wise, and otherwise, you see, because of they make things easy, and they create a sense of balance. Yeah. Can I tap exactly there? I don't like cutting people. Can I tap in there? Because it's back to basics. Sure. Yeah, but people would say that it's gadgets for information, for equipping one for better knowledge. Sure. Like, my question is that, back to basics. For all of those years, how did those people manage to live a certain life without some of the ills that we have today? Because they didn't have this technology that we say it's bettering the life. Instead, compared to the previous life, it's the worst life. Like, I want to understand that. What kind of information are we getting from these gadgets, and where does this information help us? Because, like, umzekelo, uplanta, it was something that we were taught from a very young age. Even things like seasons, we didn't have to know them according to a calendar. You can even feel, I felt go August that, the season is changing. I can feel it in my body. Sure. Yeah, I understand that. Those imini was judged by ilanga, not by the time that we have. Sure. If liyavuka ilanga liyaphuma yaqala imini, latshona yaphela imini. Sure. Eloba litshone fast slow thini, imini ileyo. Yeah, understand. And that's basic knowledge. And that basic knowledge, we didn't even find it from gadgets. Sure. It was passed through. Sure. So I want to ask you, like, yepile information is these gadgets that is helping us to live a better life? Okay, there are so many ways, yabo. Umzekelo, kukho into ezifana ne-mobile and computer devices. Zona ke computer devices ziyanceda a lot when it comes to storing certain information. So a computer, it can be your archival space. Yabo, you can do a lot of productions ngayo. As basibona ba akho nto engeke capable of yona. Sensenza nje umzekelo ngayo. Cell phone, mobile, you can use for different things, but primarily it's important for e-calls, ukwazi ukuthetha nomuntu ongamboniyo. And I'm not going to tap into the apps, the play stores, and the social media. But primarily phone yona yokuthini yokufona, and before mase cell phone ibe khona ne mobile iqale moslando yayi telephone. Yabona lonto, if she's naphana bekufuneke uthethe nomuntu ongamboniyo. Offishi yenye revolution leyo. Yabona yenye invention leyo, yenye innovation top class, infinite, a worthwhile. Because of, imagine if ufuna uthetha nomuntu ase Tokyo and you have to travel this long bawude uyofika eTokyo, but kukho into ekwazi ukukhatha i-matters very short. Cela uphinde ndikubambe phaa xolo man, zama ndikubamba yabo, because ezinye episodes andibabamba abantu because ndifuna adathethe but phinde iphuncuke into yabo. Don't you think ngoku la nto yoba ungakwazi utravelisha, it lacks, it makes us lack experience ne discovery nokuphila man? Because like I feel like at that time you okay, mhlawumbe there were laws or certain things in certain territories, but you didn't need a visa. Visa nansi apha ezinyaweni zakho yabo kanye emahashi nakho. Uba singathetha ngexesha la ancient to be historically correct or honest with you,
ngela xesha abantu babephila under, or they were governed by a natural order. So bendikwazi uma uthetha no Coffee the King eseTokyo, but ndithethe naye spiritually, ndithethe naye telepathically. Yabo ibikhona lo communication. But lo communication leyo seyaba eradicated because kufike le culture ikhoyo ngoku, le matrix, le system ileke ngoku izodismantlisha zonke ezo ndlela. Yabo, so besinendlela ezidivine ebesikwazi uphila ngazo. Yabo, ezintswembu, even education sikwazi uyipasa orally without into yoba kude kubekho like i-manuscript okanye kubekho i-literacy, incwadi, intoni, like i-devices ngola hlobo. But i-devices ibingabantu, abantu bezi-custodians of i-history, and ngoku ezinye ze-history sikwazi ukuzizoba, sikwazi ukuzenza ngendlela ezininzi. And imfuza mos awunokwazi uyisusa emntwini. Noba utata wakho zange wambona biological father, but utata wakho usawuhlala e-appearisha eziveza kuwe ngokwemikhwa nemikhuba yakho kude kuthiwa umfuzile ube uqonda awumazi if you have learned the choice. So ezaa zinto eziyana zizawuhlala ziyinxalenye yobomi bethu, but ke ngoku to cut matters short sicoloniziwe. And funeka si overstand loo nto le into yoba ukucolonize kwethu kuthetha into ezininzi. Colonize ingqondo, colonize inkcubeko, kucolonize i-identity, kucolonize indlela yakho yophila, kucolonize religion yakho. So icoloniziwe into eninzi, and njengoba icolonize ke ngoku ireplacewa ngezinye izinto, laa nto i-original. Yabo, of course. So yile nto ke ngoku yenza uba ke ngoku sometimes kube nzima ufumana la point of balance when it comes to finding a connection net divinity. Yabo, yile nto ubona ke ngoku i-African culture ine-inheritance ye-toxic tribalisms ezingaka, because of sifuze abantu ababe-tribal. Yabo, and i-tribalism sezaba ingxaki e-Africa specifically, and uzothetha like worldwide nje apha e-Africa nje alone the continent. We have a problem of tribalism up. Yabona loo nto leyo, and also le tribalism ifike beyi-challenge sometimes even kwezi democratic cultures nezi political businesses, because you find that sometimes in Africa presidents wants to become dictators, want to reign long. They don't want to give chance to the next. I think I do have an answer to okay, the wrong ones are wrong, but how do you know? Baba ready, man, you are. They don't want to hear other opinions about bangoku, bra. Sure. They are not ready for other people's opinions. You can have a different opinion, but yo umntu vela be ready imali yakho ngerapper. That means ayikho right, ayikho wrong. Yeah, but like I think majority abantu abazi dictators and I want to reign longer. It's because abana purpose. They don't have a purpose. So imagine if you are doing that thing and it's feeding off your ego. And it makes you feel like you're an important person in the world. And then that thing is taken away from you. Sure, I feel you. So uhlala pa for a longer term, it means that thing still feeds your ego. Sure. So you do anything to stay there because awuyazi you don't know yens. So that is what is happening with our society. So a lot of the technological setup around us, yes, it is there. We have the microwaves and the washing machines to assist us here and there when we can't. But at the very same time, this culture of technology is making us to become lavish people, become lazy. Because of now we are becoming used to relying on these robots and this computerism around us. You see, so kukwi-dismantlement eyenzekayo apha kuthi, but ke ngoku asizukwazi ukuyibona ngeliso lenyama because funeke siyibone nge-third eye. Nayo ke ngoku i-third eye i-threatened because of kukho institutions ezibekweyo for into yoba nayo i-third eye lena ibone blur, ibone vivid. Yabo, ingakwazi ukuyibona the actual picture. Before I know a lot of people were expecting me to go into your music and stuff. So Pinas episode. This one was back to basics. Sure. But the thing that I wanted to tap into when I asked you about the phone being able to call sure. umntu ongapha,
it's somehow killing your name. Lando ibulala igama lakho. ikhila elakho, Okay. specifically elakho wena Sure. umhambi wendlela. Sure. So it's breaking connection, like in what sense? I breaker umhambi wendlela. Okay. Because at some point, Gogo, you'll be able to make a master class sitting from your room and then you teach abantu base Tokyo about consciousness. Instead of ba ube ngumhambi wendlela. Sure. Uyihambe la ndlela uyofika Yeah, okay. physically. Sure. Bambone la mhambi wendlela, bambambe isandla, Baconnect naye. Okay. bamfile. So iyenza ke ngoku ingabikho realistic. Ndiyayivanga. Ndiyakubamba. Iba artificial. Ndiyayiva ke ngoku. Ndiyakuva. Yeah. I-contaminated. So ndinezo ewe it helps siyashuta ngayo ngoku. Sure, Sirecorda ngayo ngoku. Sure. Yabo, it does a thing. But at the very same time isithathe yasibeka kwenye indawo man. And ke ngoku le evolution iyaqhubeka each and every day, because each and every day when you woke up, I'm not going to talk about the hardware, the software specifically. Yeah. Do you notice that it is always a new version of something each and every day? Yeah. So each and every day it demands to be updated. Yeah. No Windows 10 uyayeka ngelo 11. Yeah, ibona lo nto. So yona intentionally iya phambili. No matter thina singabantu singafuna migrator. Yeah. But yona iyawusoloko i-integrator. Yeah. And also nathi we need to learn kwi-integration yayo. Yeah. But ingatsho loo nto le nto ba we should now dissect from the migration. Yeah. Because the migration must ile isasibuyisela back to reality, back to basics, back to foundation, back to roots. Because there were times where CSRs lose the roots as the African humanity. Yeah. During the times of the slave trades, Yeah. during the times of the Holocaust. Then kwakho abantu ke ngoku imighty esiblessa ngabo abafana noMarcus Garvey. Abantu ke ngoku abaze neculture ye-Pan-Africanism. Efike ke ngoyona nenye program enenye education doba in as much as sise marginalized as black people yabo under this colonial yoke, make sibe nenkqubo eyethu that works for i-betterment yomuntu omnyama. And now le nkqubo lena ibe ne-class. Because when you look at the Pan-Africanists, you don't look at abantu aba-average. You look at King Ntontoni, Lord Ntontoni, Emperor Ntontoni, Professor Ntontoni, Saint Ntontoni. Yeah. That's another class. And that's another class that was actually required and needed for the African humanity. Yeah. At that time. Because at that time we were still domestic workers. We were still denominators, farm workers and mine workers. So all of those roles were designated for us. But we needed to be in the driving seat to drive our own awareness, to drive our own reality. If you evaluate the choice. So going back again, we needed a sense of integration because we were migrating. You know what, King? We need to have another episode. Because it goes back to, I was doing a research. I'm someone who does researches. And I was doing a research about the US dollar. And how dark the US dollar came, like how dark the idea of a US dollar is. And fast forward, and we're trying to understand what is economy, what is accounting, like in reality, like what is stock exchange, what is trading, economics. because the trading that I know now was the bartering. Saying nandi ne rice man fit ga enzombona yabo. Sure, you see. Thatha umbona ngapha ndiye ngapha ndikunike rice ndihambe. Value to value. But now there's numbers out of the blue. Trying to imagine, but didn't access goes way. I know what's value this creating numbers nam than 1 million goku. Kubano printer on what basis? What are they printing? There was a news
news that came out, I forgot how much, don't billion that the earth owes, and people were like being sarcastic and like, i-earth owabani kule mali kangaka, yabo, like, but they say the earth owes billions, and I'm like, I got that isiqhele nonsense kodwa kucacile zikhona sidomo i-global extortionists ezikhoyo ezinokwazi ukuzikhola ezo shorts, because from a locality level, nationality level and continental level, there are extortionists, yabo, i-protection fee, maybe ngoku kwaba bantu ke ngoba zi-industry giants bakhulu, bazi-corporate geniuses nentoni, maybe yonke lento maybe it's a theory around that, maybe it's a conspiracy. The thing is, yabo, call a concept yoba utya ubila kwebunzu lakho ne, and then you find someone who was born into wealth, quote unquote. They've never worked in their life. They've always been served in their lives. They've never contributed anything. Bahayarisha. That person, when you owe that person, you'll have to repay that person with physical labor or something physical that they can use to better indlela ba receive ngayo izinto. So do you think in the face of earth is that fair to say that oyena muntu rich ngubani, but xa simjongile ubani wenze ntoni in the physical world? I know men's ba abe rich. Don't we say ke ngokuba sir, the people who categorize uba rich at that time are still the same lineage that can still decide who become rich ngoku? Possibly because I'll show you something last Sure. The people who were there meeting island yase US to do federal bank yase US. And what was the idea behind the federal bank? To move away from a currency, gold. Because how you printed your money it had to be backed by something. So most of the countries, they were backed by gold. And then gold was stored in the banks, and then they print the money instead. I understand. But now the US dollar was backed on nothing. Sure. And they're the world's biggest country and richest. It's crazy. It's crazy knowledge to understand that sidlala game yaba bantu playing their own game. Noba ungafunda uzibona ufundile, you want to be an economist, you want to be a whatist, you're still playing the same games, playing the numbers game. Which doesn't exist. The Matrix doesn't exist. It is what it is, Manik. Yeah, man. I would want to continue, yabo. Sawugqibezela king askisi ngabuzanga ngomculo wakho. Also now I just want to thank Yabo for what you brought up initially during the interview about the purpose of the interview, the purpose of the day. It kind of like shed some light about the 101. Because in numbers is yathet. Remember kuya kwakho nenani kulonto leyo. Yabo, so leno ndithi ndiyayibulela le moment is significant for him. Too much. No, the timing was good when I king, because we've always wanted this episode. But ixesha belingavumi. So belilele ixesha yabo. And then lafika. So I'm grateful, and I believe that there's certain people who would want this conversation to go on. So if you want this conversation to go on, please tell our comment. Please comment and say that we need a second episode. Yale conversation. We need another episode. And then so to make sure Tina Sizanayo episode, because I don't think it's the first, but it's the first of its kind.
I've done 100 before. First of its kind. Yeah, it's the first of its kind. So like, the one I've always wanted to have an episode like this whereby I have a guest or a musician or ilondo, but we don't talk about lento ayenzayo, but the knowledge that they have as a I think the person. one after that 100, it says 101. That one, Yeah. it says a lot. When Yeah. you say this one. Yeah. Remember 100 was Yeah, like yeah, a century. Yeah. So yeah. No, I hope izawukwenzeka more and more yabo, because I've always wanted that, but I also thought hey abantu bazoqomba hayibo bani ngomculo sifuna izinto zakhe zomculo yabo iwesjalo, but I always feel like artists okanye abantu themselves, they have a lot to say beyond what they're doing. They have a lot, but they don't have the right platforms. What kind of music they're doing, they're always saying those things, but some sesibe caught up beat kanye flow kanye indondone yabo. Yeah, and then we forget the message ekhoyo engomeni itself yabo. So I think la platform abanayo umntu when they record the music, it's the same platform that I want them to have up, but on a different scale. Yabo, ingabi la nto yoba yo wazalelwa phi yo la ngoma ya ewe, if la ngoma has a significant message, then we can elaborate on that message. That makes sense. But ezinye it's like radio stuff. Yabo, it's typical. Yabo, you don't get to Shama abanye abantu ababukeleyo ngoba they'll be like, hey, bengamazi manu what do you knowledge so I understand. So it gives them a different perspective. Yabo, if ever ubufuna i-perspective ethile kwi-radio station ethile uyofumana understand okanye ngewenze ngohlobo oluthile yabo. And there's so many abstract things that I wanted to have conversations with you, especially on the work that you currently been pushing out online. It's divine. It's crazy. Yabo. I wanted to tap into that. Unfortunately, episode since I was sibenayo la episode, and then we dig deeper because I feel like there's more things that we can tap into. But otherwise, late episode, it was back to basics. Thank you very much. Can you close your closing sentiments? Because asavakali ngoku apha ezimaikhini. Asivakali? Yeah, sivakala apha ezimaikhini ngoku. Nje kuvala fast nje King. Okay, into ebendinoyitsho the self-sustained system is very important and is very essential. Yabo, as caregivers, we also need self-care. It's important to give care to the family, to the society, and to the world, but do not forget self, because it always starts with self. And if we are talking back to basics, we are talking back to self. You see, so it's very important. Remember these 4 important things that will help you to maintain your energy. Sleep, eat, exercise, thought. These 4 will help you for restoring your energy. You need to sleep. You see, you don't need to overwork yourself. You see, because the body, you need to listen to the body. You need to balance the body. Eat, because of without food you will lose energy. I'm not saying overeat. Just eat, because sithi esityayo sesinamandla, because xa ungatyiyo even iingcinga zakho ziyalamba, so it's very important. Thought has a lot to do with calmness, peace of mind. Look after mental health yakho. Kukho i-depression, kukho i-anxiety ne-bipolar neentoni ezingaka. It is because of asiyiniki ngqalelo impilo yengqondo. You see, exercise andithi ke vuka ekuseni umane ujoga, you see, but umzimba wakho mawungaqhelani nento eyi-one, yabo, hamba, yabo, be adventurous, so hlala endaweni eyi-one.
you know, because the journey is a mind of its own. Travel. Enkosi. Asibonga ngiyayivala mina phela. Angiyayivala ngivalile bafethu. Asibonga bafethu. Sibonga. Salute us, bro.